inkinga mthuma. Every day Chelta ka haitlisi wena. Ke a mokola ke a phanda kuphandela yena. Ihle mali out le yanginyatsa lena yazi. Ngithi yoba isitrax iyanginoka. Yanginoka. Izocwala le thuthi yazi. Oh, ay khod malina la tampora, man. Khod malina la tampora, khod malina la tampora. Ju. Yes. Ke to mo shasha ke rinya, ke wa tseke. Ge ke mona le fela tante fela fika fela ke. Ne khod man ish mamela man ke go fela tšhelete ya hao man ish. O etsetse no. What am ke going to? No ke bua ska. Motho no. Khod man. Tšhelete ya hao o tlo thola fandagiliti ke a tshepisa sho fandagiliti tloka. Yeah, it might, but it's slow. Shabu jwang, khod mane, fere. Ya, ke mlate ka tantitsi. Khod mane, shabu jwang. A tlo hlanya mtseba. Mo watsa ke nka fela ke be nneteng fela ke mjwetse mona watsa ke khod mane bona fitla thola tšhelete o leti. Ya, isa street ntwana ka ngotla e wa bo. So hona le ngotla tla mna mfe yona. Ngata ba sha. I think that will work. Sa suba tjena man. Sa suba tjena man. Don't get too big. On sa suba ish. Le man ton suba dis. Mali out ya ibhalanga mami yazi. Thengisa ama-drugs wami ayilethi next. Ingidala ba. Sengubani mina? Yiba fide uthi yangidedela lena yazi. Ingane zami izolozilele ezingadlanga ngena amaphoyisa wazosearcha kwami. Kapho yinswela nale out. Izolokileka ngalamabhantshwala acwela idust lapha phambi kwami. Ayilethi into zami letsotsi. Uzoyibona mayifika izenza iskepsel iqhamude engqondonyana zayo angizicafi letsotsi. Lesothi ayingiboni letsotsi. Ebafethu ngizoyisakaza letsotsi ngizoyijiphisa kabuhlungu. Ngizoyilaxaza. Thingibona izoza ngani mayifika uyazifandaga letsotsi.